Halleluiah. Shalom. Shalom. Shalom nopna mimal kim khat ciat tungah tung ngiat ta hen. Tuni Pasian hehpihna le Topa ompihna hangin ah ama hoihna, ama hehpihnate phat thei ding le ngen thei kik dingin ah ama kammalte tawh Pasian in a tate hun hoih hun pha hong pia kik ahih manin ah nakpi takin ah Pasian tungah lungdam ko in ah teci ka pang nuam ngiat hi. Bang hang hiam cih leh nat le satna ding kua theihna tuamtuam tampi tak om ahih manin tuni in ah ute naute aw, i nisim nuntakna sungah Pasian lo siah eite masaksak ding le eite Pasian lo siah i letsak ding bangmah om lo hi cih tuni in ah a thakin ah hong ngen nuam ngiat ing. Bang hang hiam cih leh tuni in ah bang kihanthawn le bang tha kipia nuam hiam cih leh Topa hong pai ding ni nai ta hi ci-in ah Pasian kammal mate thulu in kong muan a, bang hang hiam cih leh tu khuahun tak ciangin ah tuni in ute naute aw, ngaihsun un. Thu le la le thusia lasia a tuamtuam tampi takte hih leitungah kizel in ah lungkham mangbat theih nading, dimkuat nading tuamtuam tampi takte om ta ahihna pen tuni in ah kingenngen zong kul nawn lo, kisin piahpiah zong a kul nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh tuni in ah thusia lasia nam tampi tak hong piang a, bang hang hiam cih leh Pasian in na hun hong, ka hun hong nai tak ciangin ah bang thu bang la hong piang ding hiam? Mate a nungzuite in a dot tak ciangin ah Pasian in ka hun hong nai takteh thusia lasia hong piang ding, mate ngal kidona hong piang ding, tua cih a gente pen tuni in ah ban khat khit khat hong tung a, mate i theihsa hi. Tua ahih manin tuni ute naute, Topa hong pai ding nai ahih manin bang ci le hang ei Pasian maipha zong a, Pasian lamah koi ci leng kihei ding hiam cih tuni in ah hun tomno sa kihanthawn nuam ngiat hi hang. Topa hong pai ding nai ta hi. Topa hong pai ding ni nai ta hi. Maw, Topa hong pai ding ni nai ta hi. Bang hang, hun le nite in lak ta ahih dan zia tuni in ah telsiam kem ding, Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Hih in ah tuni in ah Pasian kammal kikup khop dingin ah Matthai a lian 24, a neu 32 le 33na bulphuh in ah tuni in ah tomno khat kikum khawm leng ut hi hang. Bang hangin ah tuni in ah hih mun ka sim khak tak ciang ka lungtang hong lawng deuh hiam cih leh tuni in ah thusia lasia ahi zongin ah buaina tuamtuam ahi zongin ah leitungah kizel ahih dan zia ka mu a, mu bek tawh hi leh phamawh kei mate, i ngam i leitang aina i inn phualzang zongah hong tun taktak teh hihte pen a mawkmawk hi kei ei cih pen tuni in ah kei bang tel pha camcam kai ve. Tua ahih manin tuni ute naute, i nisim nuntakna sungah Pasian lo siah eite letsak ding bangmah om lo ahih manin tuni in ah na letsak bang hi a, nang i thupisak bang hi a, nang i lunggulh, nang i kitangsap in bang ahi hiam cih tuni in ah a ngaihsun thak dingin Topa tate mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Bang hang, tu khuahun takteh thusia lasia la tam ei, a tuamtuam na tampi tak om hi. Tuate pen bang hang, ei ngen hi lo in Pasian kammal tektek in a ngen ahih manin ka hun hong nai ciangin ah kei mate kei nasem, mate, Pasian in kei nasem hong kinei ding mi tampi a ci mah bangin tu hun takte dong a thu hi lo tawh, a hi tawh, a hi lo tawh thu le la tampi takte ging gei ngai ta ahih manin tuni in ah tuate na muh tak ciangin ah ka hun hong nai hi ci ahih manin tuni in ah tuate om Pasian nasemte ahi zong a nasem lo a tuamtuam hih bangin ah i om zelzul khuahun lai san takin ah tang le tahum kituh khawm cih Pasian kammal sungah a om mah bangin ah tuni in ah tua bangin ah i po meimai khuahun laitak ahih manin tuni in ah ka Zomipih, ka sapih, ka it mahmahte in ah nuntak tawntungna i neih theih nadingin Pasian kammal tawh nungta in ah Pasian makaihna tawh i kalsuan ding kideihsak le tha kipia nuam ngiat hi hang. Pasian kammal sim ni maw? Matthai a lian 24, a neu 32. Theikung tung panin thu phawk un. Thei a hiang hong mengin a teh hong no ciangin khuakhal hun hong nai ta hi, ci-in na thei uh hi. Khat vei sim lai ning maw? Theikung tung panin thu phawk un. Thei a hiang hong mengin a teh hong no ciangin khuakhal hun hong nai ta hi ci-in na thei uh hi. I simkhiat kammal a za ngai mi i tancil a dingin Topa a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah ute naute, Pasian in theikung tung panin ah, sorry, nasi kei lai hang e. Nasi pen tu la ta om in ah bei thei mahmah lo. Theikung tung panin ah khua phawk un. Bang hangin ah en tuate khua phawk ding? Bang ci leh en khua phawk thei ding? Halleluiah. Bang hang? Khua phawk un. Theikung tung panin khua phawk un. Thu phawk un la, a hiangte mengin tengno. Khuakhal hun hong nai hi. Theikung tung panin ah a hiang mengte, hong men takteh, ahih kei leh hong tua cih takteh, khuakhal hun hong nai hi, ci-in ah Pasian in ah a nungzuite kiangah a na ngen mah bangin ah tuni in ah ute naute, Topa Jesu hun lai-in ah tua danin kingen mah inteh. Ahi zongin ah tu khua hun takteh bangci ngen ding hiam? Theikung i cih tak ciangin ah tu laitak i khua hun hi a, a hiangte, mate, no in ah, a tehte no in ah a om takteh khuakhal hun nai hi ci hi. Tua mah bangin tuni in ah ute naute, i leitung tehte, i leitung thu le la, i leitung paizia, i leitung khua hun, mate, i leitung huih nunzia in ah bang hong phawksak mahmah hiam cih leh, nausawng tawh kal ah, halleluiah, nausawng tawh kal ah ngimnam mahmah ta mawk hi. Hun nunung a cih pen tu khua hun ahih manin ute naute, i nisim nuntakna sungah Jesu, Topa nang lo in ah kote in bangmah hih thei kei ung ei ci-in ah Pasian mai-ah i khuk ding hun hi ta hi. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Pasian hoihna, Topa nang i ompihna lo tawh, nang kithuahpihna lo tawh kote in bangmah hih thei kei ung ei ci-in Pasian maipha a zong taktak ding na Topa a tam malkim khat ciat thupha pia ngiat ta hen. Bang hang? Marka a lian 13 a neu 3 panin ah en suk lehang 5na ciang a bang kimu thei hiam cih leh, biakinn ngal khat a om Olive mual tungah Jesu tu-in a om laitakin Peter, James, Johan le Andrew te hong pai-in amaute hong pai-in amau teng guak a om laitakin, ci tektek, amau teng guak, amau teng bek nungzuite le Peter, Andrew, Johan, James, amau teng bek a om le Topa Jesu a om laitakin a thu a dong uh ahi ve. Hih na thungen cik ciangin hong tung ding ahihna thu, hih na thungen cik ciang hong tung ding a, hih na thungente khempeuh hong tun ding cik ciang bang lim hong om ding ahi hiam ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, kuamah in hong khem zawh loh nadingin na kidawm un. Keima min pua-in mi tampi hong pai ding uh a, keimah Khrist ka hi hi ci-in mi tampi a khem zo ding uh hi, ci mawk hi. Tuni note naute, Topa Jesu lim, Topa Jesu in ka hun a nai takteh thusia lasia mate hong om ding ci mate, tua khit takteh ka mite keima nasem kineih in ah hong pai ding uh a, mi tampi tak hong khem ding, hong khem zawh loh nading na kikem un ci lai. Tua khit takteh hih tengah Matthai a tungah a kahto kik leng ding lai simna maw. A nai a gamla ah ngal kidona thu na za ding uh hi. Hihte a piang mah ding ahi hi. Ahi zongin a bei nading hi nai lo ahih manin patau kei un. Ngam khat le ngam khat, kumpi khat le kumpi khat hong kido ding a, mun tuamtuam ah kialpi hong tung in zin hong ling ding hi. Hihte pen, hihte khempeuh pen ngim kipat nading hi pan hi, ci mawk hi. Tuni in ah i ngam i leitang ah, ngam tuamtuam ah ngalpi thumna tung ding ci-in ah mihing tampi takte lungkham bangbang in a om zihziah hi. Ei mihai tengin i awlmawh kei a hi gen. Mipil misiam, ahih kei leh news tuamtuam ah tua dan tua dan, tua ten tua ta, tua ten tua te nei, tua ten tua vanleng nei, jet fighter, ahih zongin tua ten nuclear nei, tua ngam in nei, ngam tua, mite tua khua hun tawh a kidem khua hun laitak hi mawk hi. Bang hang, ngal hong tung ding cih pen i muh hi ta hi. Mi ngam zong en to nai kei, i ngam. Minam khat le minam khat kibuai, ngam sung kibuai. A sungah ngilkial dangtak, online tungah dong mu dih hi hang. Mihing a theihsa, singluang, koi a kikoih mih meih mai, muat mang, i hoih ngaihsut takte tuni na ute naute. Tuate pen, theikung, theitung panin, theikung pan, theikung tung panin thu phawk un. Thei a hiang hong mengin a teh hong no ciangin khuakhal hun hong nai ta hi. A cih mah bangin tunin ute naute, i nisim nuntakna sungah hihte i et tak ciangin khua phawk dih hi hang. A piangthak nai lote hi leh Pasian a dingin ah, aw, ka pianthak theih nadingin cin Pasian thu kanin ah ngaihsunin Pasian a dingin ah zong thu khat sawm dih hi hang. Pasian ompihna sungah kei koi ci leng kalsuan thei ding, Topa nang tawh lo in cin ah Pasian a dingin ah kalsuan ah Topa mah an duh tui duh a, duh a zon ngiat ding pen tuni-in ah kihanthawn nuam ngiat ding pen bang hang. Hihte theikungte a hiang hong meng ta hi. Ngal hong tung ding, kial hong tung ding, i Kawlgam pen kial la tung ei, ngal la tung ei. Antang bangzah man, nidang a 10,000 a man, tun 100,000. I nithal a kibang. Ngaihsun leng, ei lawhsa tawh ei bek, ei nangawn a kibang zo nawn lo ding dinmun ah kikalsuan ta mawk hi. Nidangin antang a tam mat ciang 10,000 le 4,000, 10,000 le 5,000 khawng hi napi in, ahi hang tun 100,000 a lim lote ci lai, a limte na a lim lo. Bang, sum zong pai zong nitha deihtak le bazar ni khat kuan 5,000. Anpi khat bang zai nawn ding. Antangpi khat. Hai khat zong kilei zo nawn lo ding dinmun hi ta. Zing le nitha an nek loh phamawh. Tua dinmun ah nang le kei i chin hi ding hi hang. Tua ahih manin ute naute, tuate sungah lungkham ding hi lo a, a laisai hih ci lian in ah Pasian maipha zon ding kipan ding hi hang. A piangthaksate hi leh, mite a piangthak nai lote a dingin ah i hih theihna tantan in ah thu ngetsak maw, Pasian thu ngen maw, tha pia maw ci-in ah hanciam ding hi hang. A piangthak nai lote hi leh Pasian tawh kei koi ci leng, metra, Pasian tawh hi leh kei koi ci a, mate, metra hai lah phoih thei ding. Pasian tawh kei koi hi leh om khawm thei ding. Kei Pasian kei koi ci leng nei thei ding ci-in ah kan khe ni ci tuni-in ah hong ngen nuam ngiat ding. Maw, bang hang, hun tawp ni pen dak kisatsat hi ta mawk hi. A ngingngin hi ta. Nai bang tawh a ngente hi leng, 12 a san nadingin ah second bekin a sam lai, a minute bekin a sam lai hi mawk hi. Bang a ngen cih leh Pasian in ngimna kipat nading pen tua hi a cih ngal a tung ei. Ei Kawlgam bang hi leh kialpi dong tung ai ca, ngimna a kipan pan hi ta. Tua ahih manin ute naute, i nisim nuntakna sungah Pasian lo tawh nang le kei koimah kikalsuan khia thei nawn lo hi. Tuni-in ah ute naute, Pasian hun hong nai takteh thupiang ding khempeuh Pasian hong ngen khin ta, za khin ta, hong hilh ding ten zong ka siam loh uh hang, mate, hong ngenkhia ci ni, hong ngenkhia, Pasian in no i tungah bekin mu ti ta hi ve. Hih dante bang hong ngen lo hi leh ung, ko hi mawhna ci ni. Bang hang, khuahun thei lo na hiam, Pasian in ci ding hi mawk hi. Ka tate aw, bang hangin a no kei gupkhiatna kong piak masakna hangin ah no lungdam in om mawk na hiam? No om mawk ding lo, Pasian thu na ngen ding hi, hong ci ding hi. Ahi zongin tuni-in ah Zomi pau tawh, Tedim pau tawh, mate, a zate, a za theite in ah tuni-in ah na kikhel un. No kikhel lohna hangin kote in mawhpuakna kaptal loh nadingun hih bangin ah Pasian hoihnate a pulak hi ung. To Pasian ni nai, Topa ni nai, ni tawm ni nai ta, Kha Siangtho hong kum kik ta ding cih pen kingen nganngan, kingen nganngan hun hi ta hi. Bang hang, thu le la khempeuh in ah hong lak ta, mate, hong lak cehceh ta. Theitehte no ta hi, ute naute. khuaphawk ni, khuakhal hong tun ma in ah, lepchia, laktohna ni hong tun ma in nang le kei in Topa Jesu Gumpa le Honpa sangin ah, ama khephung ah, ama itna thak, ama ompihna thak, ama i letcimna thak sungah, a khephung ah, ama i liamma hang dam zo cih upna sungah nang le kei i din kei a hih leh, lepchia hong tung ding a, a piangthak teng ko na lengto dingin, a piangthak lo tengin tua leitung anti Khazih a cih pen chau, chau, chau nawkto ding na hih manun, tuni in ah i Pasian thungensa hi. Pasian mitat mahmah, siate, Sia Thawnte, Sia Mungte, siate khempeuh mite, Sia Kham Khualte, Sia Sike Khaite, a ngenngen mah bang un ah tuni in ah ute naute, chau, chet, chau, chau, maw, chau, chau, chau hong tun ma in ah nang le kei in vantung kizuan thei a, thatang tawh sep kul het lo in ah, aw, Tapa Jesu in kei mawhna tangteng pua in ah amah si, ama sianthona hangin ken sianthona ngah ka hih manin nuam luai ngei ci-a san ziau ding kim lai. Nuntakna, mittang khelkhiatna, ngawngtanna, khut le khe tanna te tawh lei a kul vet lo dingin Pasian in nang le kei hong deih hi. Tua ahih manin ute naute, nang le kei in khua phawk in ah, khuakhal hun hong nai ahih manin khua hong khal ma in ah, nang le kei in Jesu lawp takah a ngak ciuceute, Pasian hong kum ding ni a ngak ciuceute, nang le kei hong tankhia pa, nang le kei a dingin a nuntakna a it sik lo pa hong kum ding ni, piangthak sitset sa in ah a ngak dingin a Topan a ta mimal kim khat ciat a thakin hong lawng hen la, ama hoihna thak musak ngiat ta hen. Hih theih nei khang, sep theih nei khang, Zomite hi la a citak lo phadiakte hi lai hi hang. Bang hang, Sia Thawn cihtakin ah ka thangah mahmah pen van khat mangsakin hi leng, Zomiten, ei miten, ci mite, ei miten a muh leh setteh, Mizote veng ahih leh, hetah a om a lawm thianpa, ci lian ci, nak man mahmah mawk ei ve. Cing het lo, tak het lo pi mah hong it Pasian cing a hong au a, ama maipha i zon ding pen nakpi takin a manpha hi. Hehpihna hun hong bei ding hi, ute naute. A bei thei lo ding sa kei ni maw? A bei thei lo ding sa kei ni. Tuni in ah, aw, ci-in ah, an duh tui duh ngil, an duh tui duh a duh mahmah hun, Pasian kammal hun, duh mahmah hun hong tung ding hi, cih pen hong tung ding hi, tektek ta hi. Tua ahih manin ute naute, bil nei khempeuh in za ta un. Bil nei khempeuh in za in ah kikhel ding hi hang. Halleluiah. Bang hang, khuakhal hun hong nai ahih manin Pasian maipha zong in ah, a piangthak nai lote pianthak nading zong ni, a piangthak khinsate in ah, a piangthak nai lo i lawm i ngual, i innkuanpih nu i pa a kipanin ah deihtakin thu ngetsak in, amaute in kikhel nadingin na sem ding hi hang. Ei a piangthaksate i nasep dingin bang hiam cih leh, tuate i kikhelsak kei leh Pasian in vantung panin ah thu hong khen ni takteh, bang hangin ah nang kia dingin ah, Pasian thu mah ngen lo na hi hiam, ngen hi leh ci, hihte hell tung lo ding ci kha mawk leh, tua ni tak ciang amau a bang lawh nawn ding hiam? Tua ahih manin ute nau, i hih theihna bangbang in ah, aw, salmonna bek tawh hi kei, i gamtatna tawh zong kisam hi, i sum i pai tawh zong sum mission kisem thei lua hi cih tuni-in a ngen nuam ing. Na pumpi a pai zo kei zong, na sum na pai tawh sem in, na piak bangbang Topa'n hong bang ci mate, tua khat om ahi ve, tua la khat sa to nawn kei ni in ah. Tua ahih manin ute naute, na pumpi a pai zo kei zong, na piak bangbang na sum na pai tawh sem in, Topa'n hong sang ding hi. Tua ahih manin ute naute, thei teh vul ta in ah, a hiang hong meng ta, cih pen tuni-in ah a telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tua theiteh i cih tak theiteh muh veva ding hi loin, aw, hih leitung kho hun paizia, hih leitung in ah hong lakta mawk mah ve e. Topa Jesu van kim lai ciang kum kik ding hun nai ta si maw, ci-in ah Pasian maipha zong in ah, Topa nang deihna bangin a kote ka nuntak theih nadingun, Topa nangma kha sungah, nangma Kha Siangtho ompihna, nangma in kote nong tatkhiatnate sangin ah a nei ngiat dingin ah Topa na tate thupha hong pia in ci-in ah Pasian maipha a zong zungzung dingin ah a ta mimal kim khat ciat Pasian a thak lawng ngiat ta hen. 33na mate, thu en suk lai ni maw. Tua ahih mah bang, tua ahih bangin hih ka thungente khempeuh na muh uh ciangin Mihing Tapa hong tun ding hun hong nai mahmah ta hi ci-in na thei un. Mihing Tapa hong tun hun ding nai mahmah ta hi ci-in ah na thei un. Pasian kammal in ci hi. Kei kammal hi lo hi. Pasian kammal ahi maw, ute naute, tuni-in ah kideihsak lua hi hang. Kideihsak lua hi hang. Bang hang? Thusia lasia, mate, buaina bek bek hi ta hi. Nuamna sangin a buaina leitungah natna satna, natna ngilo, natna hoih lo bek bek a tak kitan si diudeu. Leitung pen hih bangin a huih in nun dandan a kalsuan hi ta mawkin, Pasian hong kum kik ding hun lah nai, Pasian hong kum kik ding hun a na nai luat man a na hi ngeinge mawk ahi ve. Tua ahih manin ute naute, i nisim nuntak, i nisim khuasak, i nisim kalsuan zia, i nisim nuntakna sungah Pasian, Topa nang lo in, Topa nang tawh lo in ci-in Pasian khephung mah a zuan tangtang dingin Topa a ta mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Ute naute, tuni-in ah i ngaihsut ngam loh, i lamet ngam loh thuphate Zomite tungah nak tunsa mahmah ing. Ahi zongin ah tuni ute naute, Pasian adingin ah i sep theih tantan sem lai ding hi hang. Nang le kei in thasan pha ding hi hang. I Zomipih, i sapih, i mipihte tuni a kipanin a ngui thei, kham thei tawh, ciat theihna tawh, zu i thah, beng i thah, nambat 4 i thah a om nawn loh nadingin ah, lungsim bei in ah inn tung pan lengkhia cihte a om nawn loh nadingin ah, Pasian adingin ah, tuate adingin ah Pasian maipha Zomite in zong ngiat ding hi hang. Zomite pen a paisuk lam Pasian tawh kizopna pen kihanciam mahmah in ah zong kihoih mahmah hi. Sia hi, a sik ahi kei a, ahi zongin singlamteh in pen bang pongsawng a hiam cih leh, a paisuk pen Pasian tawh kizopna hi a, a paiphei pen mi le mi kizopna ahih manin, ei le Pasian kizopna bek man in mi tawh kizopna man lo cih pen hi thei lo hi, ute naute. Tua ahih manin tuni in ah, ute naute, Pasian tawh i kizopna a man dan mah bangin ah mi tawh i kizopna zong, mite tehtak ding, mite i muh ciangin ah tha a lak theih tak dingin ah nang le kei in thasan ding hi hang. Halleluiah. Bang hang? Nang le kei i thasanna hang, nang le kei i hih zawh hi ding hi het lo hi mah ta se leh, Topa aw ci a, Pasian maipha zongin ah, ama khephung ah kiniamkhiat in ah, ama mai-ah khutte lamin, Topa nang deihna bangin nangmah kong en uh hi. Nangma maipha mah musak in, nangma kammal sung mah nungtasak in ci ngiat in, ama maipha i zon naknak ahih leh, aman hong uaksuaksak lo ding a, a lamdang hehpihna thak aman hong pia lai ding hi. Halleluiah. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Ute naute, tuni in ah kei a kipan ka hanciam mahmah, ka hanciam mahmah khat hi. Bang hang? Mi tawh kizopna pen nak thupi lua, nak thupi lua mahmah hi. Kha tawh nungta nai lo ahih manin, Pasian tawh i kizopna thupit khit banah mi tawh thupi. Nambat khat ah Pasian tawh i kizopna man ding thupi a, nambat nih ah mite tawh i kizopna a man ding thupi hi. Bang hang? Pasian in ka upna hong thei peuh leh cihmawk tawh leitungah kikalsuan thei lo mawk hi. Tua manin ute naute, kei a kipan thungetna hong phawk un. Mi tawh kizopna, mi tawh kiholimna, mite etteh tak ding, mite i mai-ah limpha ka hih zawh nading. Pasian mai-ah bel bang hunah limpha hi kei ning. Tapa mai-ah zong bang hun a limpha hi kei ning. Ahi zongin mite mai-ah limpha ka hih theih nadingah Pa mai-ah thu a ngen ka hi. Halleluiah. A telsiam kim ding Topan thupha pia ngiat ta hen. Tuni in ah Pasian hong ngensak thu le late ngen ka hih manin, ngen khelh, pau khelh mawhmaina hong pia un. Ahi zongin ah tuni ute naute, mihingte in a paito bek kithupisak kha den ahih manin, a paito a thupi dan khat in ah a pai phei zong thupi hi cih tuni a ngen nuam hi ing ei. Vangam i tun veve a mawk tun hi loin, khamangthang tawh a ciah dingin ah kiteihsak lo hi manin tawh kingen hi zaw hang maw. Zomite tuni a kipan a paito a thupi mah bangin a pai phei zong thupi hi. Aina, kei zong ka zawh mana ngen ka hi a, zo lo ka hih manin Pasian hong zawhsak ding a pulak ka hi hi. A telsiam kim ding Topan thupha pia ngiat ta hen. Lungtom mahmah ka hih manin Topa lungduaina ka ngen a, lungduai pen ka hih loh hang na khat peuhpeuh khin khai thei ding a Pasian na ngaihsutsak man ta hi. Halleluiah. A telsiam kim ding Topan thupha pia ngiat ta hi. A lamdang, a lamdang hehpihna thak, a lamdang ompihna thak, a lamdang kithuahpihna thak Pasian tawh i muh theih nadingin amah tawh kinai kul a, amah ompihna sungah nop i sak kul hi. Tua manin ute naute, ka thungen khempeuh na muh ciangin mihing Tapa hong pai ding nai ta hi ci ahih manin ah tuni in ah kong ngenkhiat Pasian kammalte na zak tak uh teh. A theikungte, aina, te a ngaihsun ding hi loin, leitung huih nundan, leitung luanzia ngaihsun lecin tua ahi pah hi. Pasian in pen mihingte ahi thei lo mahmah ahih manin ah eite i telsiam theih penpen dingin gentehna vive tawh ngen ahih man hi. En pen a taktak a la dingte hi hi. Luka a lian 13 a neu 7na le 8na sung en lehang, a ngamla a om ngal kidona thute le a nai-a a ngal kidona thute, mate, dina i ngensa i simsa hi. Tuate na muh ciangin ah Topa Jesu hong kum ding hun nai ta hi. Phawk un, phawk un ci ahih manin tuni ute naute, a phawk dingin, a phawk ding bek hi loin a nuntakpih ding. Halleluiah. Nuntakpih ngiat ding hi ve. Piangthak ziahziah ding. Zomite piangthak ziahziah ding. Zomite pianthakna kibelh, Zomite kha khanlawhna tungsak ziahziah ding hi. Halleluiah. A telsiam kim ding Topan thupha pia ta hen. Na hoihna, i hoih man, i phat man a hong tan ding le kuaman hong tan het lo kha ding a. Ahi zongin ama hehpihna sungah ngawltan kul kei, mitkhel kul kei, khut kei le khe tan kul kei, tan sese lo hangin ah vantungah i kah theih nading lampi om a, tua in hehpihna Topa Jesu Gumpa Honpa sangin ah kei hong tankhia, kei tangin a si hi cin um in ah sangin hi peuh le i nisim, i nisim kalsuanna sung Pasian hong ompih ding a, theikungte a tehno ta ahih mah bang i leitung khuahunte sia mahmah ta ahih man Pasian tungah lungthuk kha ni. Pasian mah zong tangtang ni, Pasian thu mah lunggulh tangtang ni. Pasian a ding i hih thei tantan sem ni cih tuni-in ah a tomin ah kihanthawn nuam hi hang. Ka aw zong tawltak uh tai, bei kei tai in ah i ngenkhiat sunsun a za ngai mi tan ciang Topa in thupha pia hen la, ama hoihna, ama hehpihna thak a thak in ah hong telsiamsak hen la, note kisapna bangbang in ah Pasian in na innkuan mah sung tungsak ngiat ta hen. Lungdam ei, tuni hunte a khak bawl ni maw, lungdam mahmah ei. Halleluiah.